the Pai Aina of Hawaii, yeah, in Puna, the district of Puna in Hilo, Hawaii. We'll take you to the corner side to a place called Ka'upulehu. A mele that honors Luahine Vai and Kawahine Hi'ui'a Malila. And we honor the lineage of Thaddeus Wilson and O'Brien Estella with this number. This belongs to them. Mai kamakani o tau pulehu, kamakani holo holo tainai. Aloha kamakani ki Hawaii, kawahine ui oi no hoi ke kai. Aloha punai kamakani, kamakani ole I pili aloha. O pili te aloha me ka hau oli. No luahine vai o tau pulehu. Aina kai no au kau pulehu no tawahine ui a maulo. Kamakani o tau pulehu, kamakani holo holo tainai. Aloha kamakani kawahine, kawahine uki oi no hoi ke kai. Aloha punai kamakani, kamakani ole I pili aloha. O pili te aloha me ka hau oi. No luahine vai o tau pulehu. Aina kai no au tau pulehu, no tawahine uki a mauno. Ai hei no ano ka upulehu.